Pathen in talent eipeh ho suhthei a kaum jeh in Pathen kathangvah e. Chuteng le kamang a eina kihil ho chu achom lam tah in hetthei ding tah a kahin bol ding hijeh chun subscribe bol lou lai hon jong lungset tah in Pakai min in eina bolpeh un tin kahung tauve. Guitar shape ji dan na. A hi hitia abai ahin, T hi abai ahin, T jong hi abai ahin. Jang ijat jat jang hoiche lai chu one, two, three chu hoiche chu kasim ham. One, four, two, four, three, two, hiche hi kijam ahin. One, isip tha nom leh sip tha thei. Aha ahi ahile. Four, three, two. Chi toh kha talou ding. Chong toh kha talou ding. Tia hi kibol ahi. Teng le. G kiche hi ahile loi khat in tia hi asip ji chu. Loi khat in tia hi asip ja. Teng le kei hi tia hi kakilah thei ja. Tia hi asip ji ja. Athem hon tia hi asip ji. Teng le. Achu ba jang ijat jat chu kisim ham sei tang o. Six, five, one. Six, five, one. Tia hi kisim ahin. G kiche hi ahile T hi ahitan. A ki abai tan. T hi C ki ahitan. Five, four, two. Chi toh kha talou ding. Chong toh kha talou ding. C ki ahi. T hi kisim ahi a. Teng le C ki jong chu lang a hung sip thei. Lang a hung sip thei. Lang a hung sip thei. F ki ahi ahile. Chi hi aha apa ahi. Chi hi aha apa ahin, abai pa hi ahile. Jong, four, three, two, one. Chang sip thei, five toh kha talou. Aha apa hi ahile, boncha. Khutchal ga jam ga gal kai ding tia kha. T khu hi ja, chi D ki hi ja. G ki hi ahile, athem hon tia ha sip jiu hi. Chi chu isip thei talou, alou a kasip banga chu. Tia sip thei, tia sip thei. Six, five, one, ti hi. A ki ahile, ajo a isei bang chu ta. Ahile, plucking a um e, lead hi ahi kit ahile. A ki chu guitar ki chu kichai ta. Kichai ta chu a ki chu. Guitar ki chu kichai ta na. Eh, kichai. Minor ho umlou. Minor ho chu ahile. A minor. Chi hi D minor hin abai pa hi. Chi hi min four, three, two, one. Chi hi ahin. 10 hi toh kha talou ding. Chi toh chi toh kha talou ding. Chi aha apa hi ahi kit na le. Five, four, three, two, one. Six jong sip tha nom le, sip tha thei cha hi. D ki minor la hi. Ahile, chi ta, chi ta, A minor ahi ahile. D khu hi a. Five, four, three, two, one. Chi khutchal a hi. Three, two, one i khutchal a sip ding. Chi hi. Me u a na. Me. Chi. Me u a me cha. I khu a. E ki. Guitar he tu jong hi ti chu. Chi ni jeng je maya ti khu. Themcha khat ga he ding. Chi E ki jong ti hi ya. Chi hi E ki hi ta. E ki ta kibang che hol nom ahile. Chi hi ya, ta B sip ding ta. Chi hi ki a. Chi B hi abai pa. Four, three, two. Four, three, two. Chi hi a. One sip tha nom le, tia hi sip tha ding. Ti hi ta. Chi chi. Lai sa le, lai a he sa le, lai a sa le, E ki minor chu. Chi hi ya, chi abai pa ya, aha pa. Ti hi ya. Ti khu hi ya. B ki abai pa. Chi cha P hi ya. Chi a te ya. Chi a P ya. Chi hi ya. Cha hi lai sa ahile. Chi toh abai, abai, chi toh, chi kimang ahi a. Aha pa ahile, chi toh, chi khu B chu, chi aha pa, chi aha pa. Five, four, three, two, one. Ti khu ya, six jong sip tha thei cha hi. ti hi ta. Kihah pa. Lead hi ahi kit na le, alhangpi a chu music hi ahi a. Avang, lead hi ahi kit na le. Chu lead hi ahi a. Plucking chu ahi kit na le, abai ha um kit na. Plucking ahi kit na le. Abai pa. Chu abai pa. Chu abai pa. Ahah pa ahi le. Kihah pa sip dei tai cha hai. Ji kihah pa. Chuchu ahi. A bass ahi kit na le. C minor hi chi. Chi ahi pat ding teng ti ahi sip te. Chu plucking ahi kit tai. Chu plucking kit ne ta. Verse khat, line khat ga sa. Vana um ka Pau Pathen, na min kija jing hen. Ti ho, chu ahah pa hi tai, plucking. Plucking bai pa hi, chi hi. Plucking ahah pa. Vana um ka Pau Pathen, na min kija jing hen. Chu plucking ahah pa hi. F ahi le, F, plucking bai pa. Na gam lhung hen va ahah pa hi, na lungchan kim vangin. Chi hi toh, G minor hi toh, chi kibang kit na hi. G minor hi toh, chi kibang kit na hi. I man nom nom man thei. Cha pat na hi, cha pat na hi i chu nom ahi le, chi hi hi la. Chi ahi kit na le. Ti hi ya. A minor. Chi hi. Ajo a sip tau. Chi hi. Sip song ga sip tha thei ta. Ti khu hi ahi ta. Kei ka khut jong achom in Pathen in ka manga eina kihil na bangin ka het na bangin ka soi u pon. Jong le ahin kisei u kham kham hi. Phachan eina vetpeh un lang, subscribe bol lou lai hon jong eina bolpeh tei diun. Avel vel in taona kahin nei ji, chan chi tampi, kakipah e, Pathen loupina chang tahen. Amen.